kailongpene oh kapakap. Kalahngan en komwi Maing Koht, se kapinga mwaromwi mehlel soutik kapw rahnwet Lord, se kohdo pahn kupwuromwi, se pwekada mwaromwi Maing Sahm mehlel, se kapinga ihr Maing Sahm, pwehki duwen sapwellimomwi kalahngan me iei esingek en mour me pein ihr ketin kolokolehng kiht, kiht pil kak ehupene nan kuloak wet Maing Sahm. Kohdo pahn kupwuromwi Maing Sahm, pwekada mwaromwi Maing Sahm, iei komwi me Koht sarawi, Koht manaman, Koht limpoak, iei komwi me Koht en koht kan, Kaun Nanmwarki, Nanmwarki kan, Kaun en mehkoaros Maing Sahm. Se kohdo pahn kupwuromwi, se pwekadahng komwi dahme se pahn pil wia soutik en rahnwet Lord. I kapakapkihong komwi mehlel sapwellimomwi mahsen Maing Sahm, I kapakapkihong komwi sohte ahi kak, sohte ahi koahiek Maing Sahm, ahpw I likihong komwi mehkoaros Maing Sahm. Siohwa Koht, kohdo pahn kupwuromwi, kapakapkihong komwi kiht kan koaros mehlel me pil mi pohn pere wet Maing Sahm, kapakapkihong komwi Lord. Sapwellimomwi mahsen me se pahn pil ehukipene soutik en rahnwet Maing Siohwa Koht, se commit soahng koaros nan limomwi Lord. Maing Sises, se kohdo pahn kupwuromwi, kapakapkihong komwi mehlel irail kan me pil doudahr pohn page wet, irail kan me pahn pil kohdo Maing Sahm, kapakapki arail mour Lord. Siohwa Koht, kapakapkihong komwi irail kan me pil pahn rongorong sapwellimomwi mahsen Maing Sahm, mahsen wet en kak en poad nan arail mohngiong Maing Sahm, en kak en pweida oh keirda nan arail mour Lord, pwehn kak en wia me doadoahk Lord Sises. Kalahngan kihong komwi soahng kan koarusie, pwekadahng komwi soangen program kan me se pahn pil wia sang met kohla Maing Sahm, se commit everything into your hand. In the name of Jesus, kitail koaros koasoia, amen. Amen, amen. Soutik mwahu koarusie, kamehlele me pil lelehr atail kuloak, kitail en pil ehukipene sapwellimen Kauno mahsen pwehn doula oh mwohn ei pahn pil doula oh ehukihong kitail sapwellimen Kauno mahsen, pil men pwurehngte kapehse ihs ngehi, edei Ritner Ringlen, me koaros pil kin wehwehki Kuku, I kin koukousoan pohn deke Honolulu, oh ia, se mihmi Honolulu, Oahu. Eri, ngehi mehn Madolenihmw, kohsang Pilangas, ahpw kin mihmi Honolulu. Soutik wet, dahme I men ehukihong kitail, men wadohng kitail, mehlel wasa ieu me I kaunopada pwehn ehukihong kitail soutik wet, pahn sang nan pwuken Nempe kan, irelaud 11, iretikitik 1 kohdi lel 6. Nempe kan, irelaud 11, iretikitik 1 kohdi lel 6. Mi nan pelien pwuhk 196, nan pwuken Pohnpei, en kapwurehiong Nempe kan, irelaud 11, iretikitik 1 kohdi lel 6. I pahn wadekehng kitail me mahsanih, Aramas ako ahpw kaulimkilahr apwal akan oh lipahnedehda Kauno. Eri ni eh ketin karongehda, e ahpw engiengda kowahlap. Kisiniei en Kauno eri lulda nanpwungarail oh kamwaskehla apalien arail kahnimw. Aramas ako eri likwerih Moses pwe en sewese irail. Moses ahpw kapakapohng Kauno, kisinieio eri kunla. Irail eri kihong eden wasao Tabera, pwehki kisiniei en Kauno e luludahng irail wasao. Mie mehn liki kei me iangala mehn Israel ko. Aramas pwukat eri tapiada ar inengieng tungoale uduk, oh mehn Israel ko ahpw pil iang irail kaulimla ndinda, Ihs me kak kihong kitail uduk pwe kitail en tungoale? Tamanda kisin mwahmw ko me kitail kin tungoale sohte pwain nan Isip, iangahki kiuri, wasmelen, anien oh karlik. A met kitail inenen luwetalahr. Solahr kanatail mehkot pwe ihte mana rahn koaros. Kalahngan, ahi oaralap en pwongpwong wet pahn koasoia, Solahr mehkot pwe ihte mana. Solahr mehkot pwe ihte mana. Kapingkihong Kauno soutik en rahnwet, oh mwohn ei pahn pil doula I men wia atail kaping pahn kupwuren Samatail Koht. Kaping ong irail kan koarusie me pil kin katikatanga paliwet, pelien kaunopada. Kapingahkihong Kauno arail, amwail mour, amwail kak en pil kaunopada paliwet, pwehn kak en sewese oh use sapwellimen Kauno mahsen ong irail kan, aramas kan nan wasa sohte lipilipil. Eri ahi oaralap en pwongpwong wet e mahsanih, sohte mehkot pwe ihte mana. Kilang, ma kitail pahn kilang nan pwuken Numbers, de Nempe kan, Pwuhk Sarawi mahsanih me, pwuken Nempe e koasoia duwen mouren irail mehn Israel kan ni arail seiloak sang nan Isip. Ma kitail pahn pwurala oh tehk, pwuken Exodus e koasokoasoia irail mehn Israel kan ni arail pwediei sang nan Isip. A pwuken Nempe e pwekada, duwehte, e pwekada dahme wiawi ni ansou me irail mehn Israel kat seiloak sang nan Isip. Oh iei kahrepe wet me re, ia, re kahdaneki pwuhk wet pwuken Nempe pwehki Moses wadekedi irail mehn Israel kan nan erein ansou. Ih me kahrehda pwuhk wet re kahdaneki Nempe. Eri ma kitail pahn tehk nan wasahn wadawad wet, wasahn wadawad wet kasalehiong kitail me ni ansou me irail mehn Israel kan seiloak sang nan Isip, mie kahpwal ieu me re sohpai nan erein arail seiseiloak sang nan Isip. Pwuhk Sarawi mahsanih nan iretikitik 1 me ni ansou me re seiloak sang nan Isip, wasaht e kasalehiong kitail me kahpwal ieu me re sohpai ni arail seiloak sang wasao. Oh I kamehlele me dahme irail sohpai ansouo pil, kamehlele me kitail pil kin sohpai nan ansou duwehte met ni atail wia, ni atail pil iang wia seiloak wet. Nan iretikitik 1 kasalehiong kitail me ni ansou me re seiloak sang nan Isip, soahng ieu, soangen kahpwal ieu me re sohpai iei complain. Re koasoia me, wasaht koasoia me irail serien Israel ko re kaulimila. Me nan iretikitik 1, wasa me I wadeko, koasoia me irail kaulimila. Kamehlele me dahme wiawi ansouo, e pil kin wiawi ansou wet. Kamehlele me aramas tohto rahn pwukat me pil, ia, duwehte, arail mour, ke kak kilang me arail mour re mwahu, ahpw miehte soahng ieu me re kin kaukaulimih. De miehte soahng ieu me kin alehda arail kaulimila. Duwehte irail serien Israel kan, ni ansou me irail seiloak sang nan Isip, irail, Pwuhk Sarawi mahsanih me re kaulimila oh ih kahpwal me re sohpai ni ansou me re seiseiloak sang nan Israel. Nan iretikitik 1 koasoia me soahng ieu me re nsensuwedkihdo, ia, tepda kaulimehki, de soahng kei me re kaulimehki, me re tepda complainki. I kamehlele me, ia, nan seiloak wet, mwein pil ele pak tohto me kitail pil kin, duwehte irail mehn Israel kan me kitail pil kin kaulimila, ele mwein ke sohte kin koasoia, ahpw ke kin, nan omw madamadau, miehte soahng ieu me ke, de nan omw loalomw miehte soahng ieu me ke sohte pil kin perenki kahrehda omw pil kin kak kaukaulimki. Eri dahme I kesempwalki wasaht pwehki wasaht e koasoia me ni ansou me, ma kitail pahn tehk nan iretikitik 1, e koasoia me ni irail re kaulimkihla arail apwal ko, dahme re wia, re tepda lipahned Koht. Kilang, e kesempwal. Pwehki ni ansou me re lipahned Koht, a Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht karongehda. Oh ni ansou me Koht karongehda, pil nan iretikitik 1 koasoia me e ahpw engiengda kowahlap. Kilang, e kesempwal nan mour wet pwe ma kitail pahn kin momourki de kitail pahn kin ahneki kaulim nan atail mour, ahpw wasaht e inenen sansal mwahu me Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht dahme e wia, e karongehda. Ansou me re lipilipahned, Kauno karongehda, Kauno engiengkihda kowahlap. Me wehwehki me Koht sohte mwahuki kitail aramas kitail en lipahned. Ma kitail pahn keidi sang, Pwuhk Sarawi mahsanih me ni ansou me Kauno engiengda, e ahpw kadardi kisiniei nanpwungarail oh isikala irail mehn Israel kan oh dahme re wia, re ahpw likwerlahng Moses oh peki Moses en kapakapkin irail pwe ren kak en, Kauno en mahkehng irail oh nan iretikitik 2 mahsanih me Moses ahpw kapakapiong Kauno, kisiniei o eri kunla. Kilang, Pwuhk Sarawi mahsanih me ni ansou me re lipahned, Kauno Koht kadar diksiniei oh irail eri likwerlahng Moses oh Moses ahpw kapakapkin irail, eri siniei ahpw kunla. Kapinga Koht, pwe kitail pwongih Koht emen me Koht en second chance, eh? Koht en second chance. Kilang, ni ansou me re siniei o, Pwuhk Sarawi mahsanih me ni ansou me Kauno kadar diksiniei, Kauno engiengdo kadar diksiniei o. Moses kapakap, Kauno wekida madamadau oh mahk ong irail. Kitail pwongpwongih Koht emen me Koht en mahk, eh? Ih Koht limpoak emen. Ahpw dahme wasaht koasoia me ni ansou me, ia, kaulim kin wiawi, Kauno sohte kin kupwurperenki. Eri I men kitail en pil keidi sang wasa kiset, kitail tehkpene nan iretikitik 4. Iretikitik 4 mahsanih me mie mehn liki kei me iangala mehn Israel ko. Kilang, Pwuhk Sarawi mahsanih me re tep me nan iretikitik 1 me re complain, eh? Kauno kadar diksiniei, irail, Moses peki mahkin irail, Kauno mahkohng irail. Iet, pil nan iretikitik 4, re pil pwurehngete wia dahme re wiahier. Kamehlele mwein ele mie me pil nanpwungatail me mihmi wasa kiset me pil duwehte irail mehn Israel kan, me kin wiahda soahng ieu, peki mahkihong Kauno nek, a pil pwurala oh pil pwurehng wia. So, duwehte irail mehn Israel kan. Nan iretikitik 1 koasoia me re complain nek, Kauno mahkohng irail, iet iretikitik 4 pil koasokoasoia me re pil pwurehng complain. Kilang, wasaht nan iretikitik 4 e kasalehiong kitail me mie aramas en liki kei me ieiang seiloak wet, eh. Nan iretikitik 4 e koasoia mie mehn liki kei me iangada mehn Israel ko. Kilang, mie aramas en liki kei me ni ansou me Kauno weirail sang nan Isip, mehn liki kei ahpw iang irail. Ele mwein me irail mehn Isip kei me iangada mehn Israel ko. Wasaht e kasalehiong irail me irail mehn liki ko me tepda complain. Kilang, e kesempwal nan wasahn kaweid wet pwe irail mehn liki ko me complain me kahrehda irail serihn Israel ko e pil iangada complain, eh? Irail mehn liki ko me fuel duwehte complain me wiawi. Irail me duwehte sounda complain. Kilang, e kesempwal dahme kitail pahn, dahme kitail, e kesempwal dahme kitail patpatehng de ihs aramas me kitail ieiang ih. Pwehki wasaht e kasalehiong kitail me mie mehn liki kei me ieiang seiloak wet oh irail me complain me kahrehda irail mehn Israel ko e pil iangada complain, eh. Kitail tehk nan iretikitik 4 e koasoia me mie mehn liki kei me iangala mehn Israel ko. Aramas pwukat eri tapiada oh inengieng en tungoale uduk, oh mehn Israel ko ahpw pil iang irail kaulimla ndinda. Kilang, mehn liki ko me tapihda complain. Kilang, e kesempwal nan momour wet, de nan seiloak wet, eh. Kitail anahne kitail en tehk ihs me ke patehng, ihs me ke ieiang, ihs me ke ale kaweid sang, ihs me ke kin duwehte email, ihs me ke kin Facebook ien, ihs me ke kin patehng kumwa wia soahng kan, eh. E kesempwal, pwehki ma ke pahn patohng aramas emen me ah pwoson weksang ahmw, e pil kakete en pil, e kakete pil duwehte wasaht me irail mehn liki ko kahrehiong irail mehn Israel ko duwehte iang irail doh tepda complain. Eri dahme I men challenge-kin uhk soutik wet, e inenen kesempwal soangen aramas da me ke patpatehng. Kilang, wasaht e kasalehiong kitail me mehn liki kei iang irail, eh. Kilang, aramas en liki kan I kamehlele me arail pwoson weksang en irail mehn Israel ko arail pwoson, eh. Irail mehn liki kat re sohte iang kamehlele Koht me mehn Israel ko pwongpwongih. Re sohte iang kamehlele soangen manaman me Koht kin wiahiong irail, eh. A Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me irail mehn Israel ko re iang seiloak wet. Kilang, aramas kak ieiang uhk nan seiloak wet, ahpw dahme re wia, re sohte iang experience dahme Kauno wiahiong nan omw mour. Eri ih me I koasoia e kesempwal ihs me ke patehng, de ihs me ieiang uhk nan seiloak wet. Pwehki ke anahne ken either ma ke sohte pahn wekidek aramas ah mour, aramas pahn wekidek omw mour. Eri e kesempwal pwehki wasaht e kasalehiong kitail me irail mehn liki ko me complain me kahrehda mehn Israel ko e pil iangada complain, eh. Nan iretikitik, ia, 4 wet e pil koasoia me, re koasoia me aramas pwukat eri tapiada inengieng tungoale udu. Oh mehn Israel ko pil iangada irail kauli me nda, ihs me kak kihong kitail uduk pwe kitail en tungoale? Kilang, re wia kak complain-ki dahme re pahn kak. Ma kitail pahn tehk duwen seiloak en irail mehn Israel pwukat, Pwuhk Sarawi mahsanih me ni ansou me Kauno malipeirail sang nan Isip, Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht kin kamwerehdi mana. Koht kin kamwerehdi mana rahn weneu nan wihko pwe irail mehn Israel ko, ni ansou me Pwuhk Sarawi mahsanih me ni ansou me re kin pirida, mana mihmier ni arail wenihmw en arail tent kan. Oh Kauno kin kihong irail itaren me re pahn kang nan ehuehu rahn. Ahpw wasaht re kak complain-ki me, dahme se pahn kang, eh? Ihs me pahn kihong kitail udu? Kilang, e kesempwal dahme wasaht koasokoasoia pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me re kilikilang manaman en Koht, mehn Israel pwukat. Ni ansou me re kin seiloak, nin rahn Pwuhk Sarawi mahsanih me re kin seiloak pahn depwek. Ni ansou me re kin seiloak nipwong, Kauno kin kihda omw pwulin kisiniei pwehn kahluwa irail. Kauno kamwkamwengehkin irail mana nan rahn 40. Ahpw dahme wasaht kasalehiong kitail me pwihn wet still re kak complain-ki me, dahme re pahn kang. Maing ko, e inenen kesempwal ni atail nan seiloak wet. Pwehki ih me I koasoia ni tepin, dahme ke patehng, ke anahne ken tehk dahme ke patehng. Pwehki kilang, mehn liki pwukat re sohte iang kehn, re sohte iang kamehlele Koht me ke ahmw Koht en. Oh arail pwoson sohte duwehte ahmw pwoson. Pwe re saik iang kehn dahme Kauno wia nan arail mour, dahme Kauno wia nan ahmw mour, re sohte iang kehn. Kahrehda re sohte pahn kamehlele, arail pwoson sohte pahn pahrekiong ahmw pwoson. Ih me pil sansal wasaht. Irail mehn liki kan, arail pwoson, arail koht weksang Koht en Israel. Pil Pwuhk Sarawi mahsanih me irail aramas en liki kan, ehu ih me pil sansal wasaht me re koasoia me re tepda pil duwehte inengen paliwararail, re men tungoalehda uduk. Kilang, ih ehu soahng me kitail pahn kak esehki me souleng men oh aramas sohte souleng men. Oh aramas me sohte souleng, de aramas men me saik mweidohng Krais unsek en ah mour, uhdahn ansou koaros e pahn kin kapwaiada inengen paliwar. Ih me sansal wasa kiset. Pwihn wet re, Pwuhk Sarawi mahsanih me re kangkang mana. Kauno kamwerediong mana pohn, re kangkang mana rahn koaros, iet re still kak complain-ki me re men kang uduk. Re duwehte re sohte itarki manaman me Koht wiewiahiong irail. Re pwakipwakiete inengen paliwararail me koasokoasoia me re men tungoalehda uduk. Oh mehn Israel pwukat ahpw pil iang irail oh pil men iangada tungoale de kang dahme re pil men kang. Kilang, e kesempwal pwe ni ansou me kitail saik mweidohng Krais atail mour, uhdahn mehlel paliwar de uduk kakaun atail mour. Nan rahn pwukat I kilikilang wasa I kin doadoahk ie, me tohto me inenen tangatangki seli, sopsopki seli ni sidohwa kan pwehki arail raparapahki inengen paliwararail, reprepen pwuh, mehlel kitail mihmi nan summer, dry season, pwuh kan sohte wa. Aramas tangatang seli ni sidohwa kan, peipeidek en pwuh pwehki dahme wiawi, paliwararail inenen anahne. Mie me koasoia me uhdahn ma I sohte pahn kang I pahn mehla. Dene paliwar uhdahn anahne. Maing ko, kilang, ih me I koasoia. Aramas emen me saik mweidohng Krais ah mour, uhdahn paliwar me kin kaunda. Ih me kahrehda ansou koaros re kin idawehn de re kin kakansenamwahwih paliwarail. A ma ansou me ke mweidohng Krais omw mour, Krais en kaunda omw mour, paliwar solahr wia mehkot, pwehki Ngehno me pahn kaweid. Ke pahn ahneki inengen, de ke mie, ke ahneki manaman en powehdi de kauhdi inengen paliwaro. Ih me pil sansal wasaht. Kilang, irail mehn liki ko me tepin complain-ki dahme me re men kangadahr uduk. Pwehki irail mehn liki ko re sohte ese, de re sohte iang duwehte irail mehn Israel ko me, ia, arail mour duwehte mouren mehn Israel ko. Pwehki arail kamehlele weksang. Ma kitail pahn pil tehk nan iretikitik 5 e koasoia, tamanda kisin mwahmw ko me kitail kin tungoale sohte pwain nan Isip. Kilang, ni ansou me kitail pahn kin kak complain, soahng, pil ehu soahng kitail pahn pil kin, me sansal wasaht me kitail pahn pil kin tamanda. Kilang, wasaht e koasoia tamanda, re tamanda. Kilang, Kauno wairaisangehr nan Isip. Wadohng irailehr nan sapwen inou. Kauno kihkihong irail mana. Re kilikilang manaman. Ahpw ni ansou me re sohpai kahpwal de soahng kan, re kin tamanda. Kilang, ih me kahrehda souleng tohto re pwurasang nan mour wet. Me tohto me kohdohng Kauno, re pwuralahsang nan mour wet. Pwehkida? Re kin pwurehng tamanda dahme mour me re kohdohsang loale. Oh re kin men pwuralahng. Pwihn wet re koasoia tamanda. Re tamanda mwenge me re kangkang nan Isip. Kilang, riei, I men ndahng uhk me ansou ieu me ke pahn tamanda dahme ke wiewia nan ahmw mouren mahs, uhdahn e pahn kapwurehiukala oh ke pwuralahng wiewia dahme, ke pahn kakete pil pwurala oh wia dahme ke kin wiewia mahs. Ni ansou me pwihn wet kin tamanda dahme re kin kang, dahme re wia nan Isip, re kin pein koasoia, e mwahu sen pwurala nan Isip de tamanda kisin mwenge kan me se kangkang nan Isip. Re manokehla me dahme wiawi nan Isip e sohte compare-eng dahme inou me Koht inoukihdi pwehn wiahiong irail. Kilang, Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht kihrail iei sang nan Isip, kihkilahng irail nan promised land. Sahpw ieu me Pwuhk Sarawi mahsanih me wasa ieu me filled with milk and honey flows. Ahpw wasaht e kasalehiong kitail me ni ansou me re kin sohpai mehkot, re kin tamanda. Re kin tamanda. Kilang, e kesempwal. Uhdahn e kesempwal dahme pil mihmi wasaht. Pwehki ansou koaros me ke pahn pwurehng medewehda de pwurehng kilengla oh pwurehng soangen katamando dahme ke kin wia nan omw mouren mahs, uhdahn ke pahn end up men pwurala oh wia. Ke pil kakete end up pwurala loale. Kilang, souleng tohto me kohdohr nan mour wet oh pil pwurala. Pwehkida? Re sohte kihsang madamadau nan pwurala. E kesempwal, e kesempwal ni ansou me ke pahn kin tamanda. Nan wasa koasoia me re tamanda kisin mwenge me re kangkang wasao. Oh ia, re nda me re tamanda kiuri, garlic, soahng kan koarusie me re kangkang nan Isip. Kilang, re tamanda nan Isip, a re manokehla me Koht kihraildohsangehr nan mouren slave, kihkilahng irail nan sahpw ehu me kaunopadahng irail. Kilang, ansou koaros me ke pahn kin tamanda mouren mahs, mouren slave, ke pahn uhdahn, Pwuhk Sarawi mahsanih me ke pahn pwurala oh wia dahme, ia, ahmw mouren mahs ke kin wia. Pwehki ansou koaros ke pahn kin tamanda. Eri ni ansou me ke pahn kin tamanda ahmw mouren mahs, a pahn drag you, e pahn waikuhkala. Kapingkihong Kauno pwehki mehlel I pil kin iang, ekei pak I kin iang wia soangen madamadau me ekei pak I kin, lapalahn I kin peiong, me ahpw dahme I kin koasoia, sohte mehkot pahn kauhdi sang ie nan dahme I mie loale. Kauno waiehdohsangehr wasa kiset, I sohte pahn pwurala. Pwehki peren me I ahneki mahs, e sohte compare-iong inou me Kauno kaunopadahng ie nan future. Riei kompoakepahi, I men ndahng uhk ma kowe emen me duwehte irail mehn Israel ko me kin sohpai kahpwal, a re kin tamanda dahme re kin kangkang nan Isip. I men kakehlakahkin uhk soutik wet me sohte ehu soahng. Kilang, dahme ke kin alahle nan ahmw mouren mahs, de dahme kin kapkapereniuk nan ahmw mouren mahs, e sohte pahrekiong dahme Kauno kaunopada, de en Kauno, dahme Kauno inoukihong uhk ni ahmw future. I men pwurehng kakehlaka uhk ma kowe emen me pil mihmi nan mour wet, a medemedewe ahmw mouren mahs, I men ndahng uhk ken kehlail, ken kehlail. Kihong nan moangomwen me dahme ke wiewia mahs, de dahme ke kin wiewia nan Isip, duwehte irail mehn Israel kan, dahme re kin kangkang nan Isip, dahme re kin wiewia nan Isip, e sohte pahrekiong dahme Kauno kaunopadahr ong kitail. Kilang, me tohto me kin nsensuwedla re kin men pwurala oh wia mouren slave. Kauno wai kohdohsangehr nan mouren slave. Dahme ke kin men pwurkihla oh pwurehng momourki mouren slave? Kilang, irail mehn Israel pwukat, Kauno kihraildohsangehr nan Isip, kihraildo nan sapwtehn. Nan sapwtehn wasa ieu me sohte mour ieu ke kak diar. Pwuhk Sarawi mahsanih me ni ansou me re pirida, re kilang manaman en Koht. Riting arail wenihmw en arail tent kan, mana mihmi mwohn mesarail ko. Yet re complain. Re still complain. Re still, ia, medemedewe mwenge me re kin kangkang nan isi. Dahme kahrehda? Eh? Dahme kahrehda? Ke kilkilang manaman en Koht, a ke pil medemedewe mwenge me ke kin kang nan isi. I kapingkihong Kauno pwehki ni wadwadek wasaht Kauno pil inenen mahsanih, I kapingkihong Kauno pwehki pwihn kei samwalahro, mie mwahnakapw emen me kohdo tuhwong ie, peidek rehi dahme I wiewia. A I koasoia me, oh, I awiawi iengei pwe se pahn wia sarawi ieu. Mwahnakapwo ahpw koasoia me, I sohte pwungki dahme ke wiewia oh I sohte utung dahme ke wiewia, pwehki kowe ahmw peneinei tikida nan bros, a ke tangasang bros, kowe kohwei wiewia men. Oh iet dahme I sapengki mwahnakapwo, I nda pwungki de sohte pwungki, I sohte anahne approve en aramas en approve ieng ie nan dahme I wiewia. Oh I men ken ese me mwomwohdiso e sohte pahn weikitailla nanleng. Dahme I koasoiahng aramaso me, ma ke pil pwungki de sapwungki, e sohte pahn wekidala ahi pahn kadehde Kauno. Ahi kadehde Kauno sohte pahn wekila. Ke pwungki mwahu, ke sapwungki pil mwahu, nsensuwed. Ahpw ngehi, dahme I mihmi loale, sohte ehu mehkot pahn kapwureiehla. Pwehki Kauno waiehdo sangehr nan mour wet. A kilang, ih me I kesempwalki nan wasaht pwehki ma kitail pahn tehk mwahu, ire tikitik pahieu Pwuhk Sarawi mahsanih me mehn liki ko me complain, kahrehda mehn Israel ko re iangada complain, me lusda pohn de iengiraildo tepda complain, ih me I koasoia, e kesempwal ihs me, dahme ke patehng nan seiloak en mour wet. Pwehki wasaht e kasalehiong kitail me mie irail, mehn liki kei me iangirail seiloakdo sang nan Isip, irail me tepda complain nan ire tikitik pahieu, me e lelohng mehn Israel ko duwehte me fuel up mehn Israel ko ren tepda complain. Oh dahme re koasoia wasa, ahi point keriau, re complain oh tepda koasoia me paliwararail ko men kang uduk. Kilang, I men ndahng me nan mour wet ke anahne ken control paliwaromwen. Ih me Pohl koasoia nan, ma I sohte pahn sapwungala, Keieun Korint 15, ire tikitik 55. E koasoia pwe kitail en uduk oh nta sohte kak iang sohsohki wehin Koht. Me wehwehki me ma ken kak iang kilang wehin Koht, kitail anahne kemehla. Paliwar wet pahn anahne mehla pwe kitail en kilang wehin Koht. Ih me sansal wasa kiset. Ni ansou me re kaulim re koasoia me re pwangahkidahr de re lokasangehr kangkangte mana. Re men kangadahr uduk. Kilang, ni me I koasoia, aramas me sohte souleng uhdahn paliwararail kin kaunda. A kitail souleng uhdahn Ngehn Sarawi ko mier nan rehtail oh kahrehda atail kak en irehdi inengen paliwar wet. Ire tikitik 5 e koasoia me pil kesempwal atail madamadau. Ni ansou me re kin complain, ni ansou me re kin sohpai mehkot nan seiloak wet, re kin tamanda arail wasa me re kaludula ie nan Isip. Re kin tamanda mwenge me re kangkang nan Isip. Kilang, I men ndahng uhk me ansou koaros me ke pahn kin tamanda ahmw mouren slave, ke pahn end up pwurala. A ma ke pahn medewehiong uhk inou me Kauno wiahiong uhk, Kauno wiahiong kitail inou ieu me sohte pahrekiong dahme ke alahla nan kaperen kan me ke wia nan mouren mahs, e sohte pahrekiong inou me Kauno inoukihong kitail. Keidisang ire tikitik 6 e koasoia, a met kitail inenen luwetalahr. Sohte kanatail mehkot pwe ihte mana nan rahn koaros. Kilang, maing ko, e kesempwal pwe nan ire tikitik 6 duwehte mehn Israel ko re pil duwehte re tepda, duwehte re tepda limidihla Koht. Re koasoia me solahr kanatail mehkot pwe ihte mana. Dahme kahrehda irail aramas pwukat re kilkilang pwe mana e wia manaman ieu sang rehn Koht. Mwenge ieu me ke pirida ni menseng, Kauno kaunopadahr, ke sohte rapahki. Kilang, ma kitail pahn kilang nan sapwtehn, sohte mour ieu ke kak diar, sohte mwenge, sohte pihl. A Pwuhk Sarawi mahsanih me ni ansou me re seiseilok nan sapwtehn, Kauno provide mana for 40 years, yet irail kak complain nan arail mour. Re kin complain, re kin men pwuralahng nan Isip. Re kin men pwurala oh kamwengehng nan Isip. A re sohte itarki supernatural en Koht me re wie kangkang nan rahn koaros. Kilang, riei, ele mwein kitail pil kak duwehte irail mehn Israel kan me kilkilang manaman pohn atail mour. Ahpw soahng ieu kin wiawi nan atail mour me kin alehda atail kin men pwurala, de atail kin medewehda atail en pwuralahng nan mouren slave. I men kakehlakahkin soutik wet ken kehlail. Kehlail. Oh soahng ieu me alehda mehn Israel kan arail kin kaulimla oh re duwehte re katikitikihala Koht me re koasoia me sohte mehkot, solahr kanarail mehkot, ahpw mana. Kilang, e kesempwal, uhdahn e kesempwal nan seiloak wet pwehki uhdahn kitail anahne kitail en uhdahn, nan seiloak wet ke anahne kitail en tehk, ih me I sair ni keieu, keieu nai pointo, kitail anahne kitail en tehk ihs me kitail patpatehng, ihs me kitail kin lokolokaiahng, ihs me kitail kin email iang, ihs me kitail kin consult sang. Pwehki ih me I koasoia, aramas koaros atail level en pwoson sohte duwepenehte. Kahrehda ekei pak re pil kakete uhwong de re pahn pil kin kakete questionki dahme ke kin koasoiahkiong Koht. Ahpw dahme I kesempwalki pwehki ngehi, dahme I koasoia me, dahme I experience, sohte ehu soahng pahn kak kohdo. Pwe I kamehlele me soahng ieu Koht wia nan ei mour, e sohte wia nan en emen ah mour. Kahrehda ma ke sohte kamehlele dahme I koasoiahki de dahme Koht wia nan ei mour, ahmw problem men. E sohte pahn wekidala ahi papah Koht. Eri e kesempwal pwehki wasaht Pwuhk Sarawi mahsanih me ma kitail pahn, amen, Sister Naro, bad company corrupt good character. Pwung, ih dahme I songosong men ndahwe. Eri ma kitail pahn tehk seiloak en irail mehn Israel kan, Pwuhk Sarawi mahsanih me irail dihwo, iei kahrepe wet me alehda re sohte iang sokolong nan sapwen inou. Pwehki dah? Re complain. Oh Koht wia arail mour, oh Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me nan seiloak wo, irail dihwo me dowiesang nan Isip, Sosua oh Kalep me wa irail mehn Israel kan oh sokolong nan sapwen inou. Eri e kesempwal, I men pwurehng challenge kitail soutik wet, ma kowe emen me ahmw mour ke wasaht, de wasa me I ehukihong kitail soutik wet, mie wasa me duwehte omw mour pil mie wasa wet, a I men ndahng uhk me saik pwandala, soutik wet, kamehlele me Kauno pil pwurehng kakehlaka kitail de pwurehng men pwurehng pangin kitail. Me nan seiloak wet uhdahn sohte room en complain. Kilang, complain me kahrehda irail mehn Israel ko, ni arail dowiesang nan sapwen, nan Isip, re sohte iang lellahng wasa me Kauno kaunopehng irail. Pwehki dah? Re complain. Eri ma ke pahn wiewia seiloak wet, a ke pil pahn kak complain, a Pwuhk Sarawi mahsanih me mie duwehte wahn complain, nan iretikitik keieu koasoia me Kauno engieng doh kadar diksiniei oh kolul irail da, iretikitik, de ma kitail pahn pil wadwadek te seiloak en mehn Israel kan, iei kahrepe wet me irail sohte iang pedolongki nan sapwen inou. Eri soutik wet, pwehn kairala oaralap en soutik wet, sohte mehkot ahpw ihte mana, I men pwurehng kakehlaka uhk riei, ma kowe emen me pil duwehte irail mehn Israel pwukat me ieiang seiloak wet, ahpw ele mwein ke sohte koasoia ahmw complain ahpw e mihmi loalomw. Soahng ieu me mihmi loalomw me kahrehda ahmw pil kin, ahmw ehuong Koht e pil kin luhluwet, I men ndahng uhk me Kauno mwahngih, Kauno kilang. Kauno mwohn omw saik koasoia, Kauno esehie. I men ndahng uhk ken wadohng Sises soutik wet. Wadohng Kauno soutik wet. Ma kowe emen me pil kilkilang live wet, oh omw mour pil ke saikinte saledekla, ke mihmihte nan Isip, I men ndahng uhk me soutik wet, ahmw ansou soutik wet. Ke dehr mweidohng soutik wet en daulih uhk, pwe ke sehse dahme pahn wiawi mwurin met kohla. Mwurin met kohla kaidehn ahmw. Kahrehda ke dehr mweidohng ansou wet en daulih, ahpw ma kowe men de, kowe men me kilkilang live wet, de kowe men me pahn pil douda oh kilang live wet mwurin met kohla, oh mie wasa ieu me Kauno mahsanihong pohn omw mour, I men ndahng uhk me this is the day that the Lord has made. Kaidehn accident ieu me ke mihki wasa kiset, de kaidehn accident ieu me ke rongki padahk wet, ahpw Kauno men mahsanihong uhk soutik wet. Eri pwehn kairala, I men kitail en ehupene oh kapakap. Ma kowe men me iang kilkilang met, de kowe men me pahn pil douda mwuhr, me ke pil saikinte lukehiong Kauno ahmw mour, de ke lukehiong Kauno ahmw mour, a soahng ieu me pil ke ieiang seiloak wet, ahpw ke pil duwehte irail mehn Israel kan me medemedewe mouren mahs me kahrehda ahmw pwurala, I men ndahng uhk me soutik wet, ahmw soutik wet. E saik too late. Koht ih Koht en second chance. Ma kitail pahn kilang nan iretikitik ehuo, Pwuhk Sarawi mahsanih me ansou me engieng en Koht kohdiong pohn irail mehn Israel kan, Moses, re likwerlahng Moses, Moses kapakapiong Kauno, Kauno pwurehng mahkohng irail. Kahrehda riei, e saik too late, e saik pwandala, ken wiahda ahmw pilipil. Soutik wet, wiahda ahmw pilipil rahnwet, ih ahmw rahnwet, ata rahnwet, ata nan minit wet. Kilang, Kaun, nan rahn ehu, Kauno kihong uhk awa 24 nan rahn ehu, awa 12 nan ehu rahn, minit 60 nan awa ehu, second 60 nan minit, minit 60 nan awa ehu, second 60 nan minit ehu. Eri ma nan second 60 wet ma ke pahn wiahda pilipil, ahmw pilipil nan second 60 o, Pwuhk Sarawi, e sohte pahn pwandala second 60 o. Ke pahn doadoahngki second 60 o wiahda ahmw pilipil, Kauno pahn, pilipil me ke wiahda pahn, ih me pahn duwehte kasalehda ahmw destiny. Kahrehda soutik wet ma kowe men me iang kilkilang live wet de kowe men me pil pahn douda, kowe men me duwehte ke saikinte wiahda ahmw pilipil, riei, I men ndahng uhk me ahmw soutik wet. I men lead-ehng uhk nan kapakap ieu. Kapakap wet, kaidehn kapakap en iangala mwomwohdiso, de kaidehn kapakap en ken, duwehte, ih kapakap wet me I wia nan 1998, iei kapakap wet me I wia me inenen wekidala ahi mour. Me alehda I kak kesihnen, de I kak mih mwohmw soutik en rahnwet oh kadkadehde dahme Krais wiahiong ahi mour. I kamehlele me ma ke pahn wiahda ahmw pilipil soutik wet, I men ndahng uhk me inou tohto mie nan Pwuhk Sarawi. Me, ia, me Pwuhk Sarawi mahsanih me ma ke pahn wiahda ahmw pilipil, kadehde ni kilin ong sang nan omw mohngiong, ia, Kauno pahn, ia, karonge ahmw kapakap. Oh ni aramas emen mweidohng Krais arail mour, mouren mahs sohrala, me kapwung pohn. Pwehn dehr kangala time, I men lead-ehng kitail nan kapakap ieu, ma kowe men me pepehm me ke anahne kapakap wet, menlau alasang ni omw wiahki ahmw kapakap ong Kauno, nanpwungen Koht, kapakapkihong Kauno, ni omw pahn alasang ie wia kapakap wet. Kitail ehupene oh kapakap. Oh Maing Koht, kalahngan kihong komwi mehlel ansou mwahu kiset. Maing Koht, kohdo pahn kupwuromwi nan kuloak wet, I wehkadahr me ngehi aramas dipan emen. Peki komwi en ketin mahkihong ie Maing Sahm, dipei kan koaros me I wiadahr, me I pil ese oh me I sehse Maing Sahm. Siohwa Koht, peki pein ihr en ketin mahkihong ie Maing Sahm. I ritingada ahi mohngiong nan kuloak wet, peki komwi en ketin ketilong loale oh wiahkiniehla aramas emen me pein komwi men ien wiahla. Doadoahngkin ie Maing Sahm, kawiliakapwih ahi mour Maing Sahm. Siohwa Koht, I ritingadahr ahi mohngiong, ahi mour, komwi en ketilong loale, kaunda ahi mour, oh wiahkiniehla aramas emen me komwi kin mwahuki en wiahla. Siohwa Koht, kalahngan kihong komwi, I aleier pasapeng pene I kapakap, oh I lukehiong Krais Sises nan ahi mour, oh I kamehlele me I wiahier aramas kapw Maing Sahm. De kohdo pahn kupwuromwi nan kuloak wet, kalahngan kihong komwi sapwellimomwi inou kan koaros me mi nan Pwuhk Sarawi, me wialahr aramas kapw men, mehn mahso sohrala, me kapw weliandi. Kalahngan en komwi Maing Sahm, ih met me I poaridi oh peki, kapwurehng komwi lingan, kasapahl kalahngan en pwurehng komwi, mwaren atail Kaun Sises Krais. Amen. Kitail ehupene oh kapakap, kairala atail ehupene en soutik wet. Siohwa Koht, kalahngan en komwi, kapingkihong komwi mehlel soutik en rahnwet, sapwellimomwi mahsen me pein komwi ketin ehukihong kiht de kasalehiong kiht, Maing Sahm, kalahngan kihong komwi mehlel kiht kan koarusie me rong sapwellimomwi mahsen, irail kan me pahn pil kohda rong mour, Maing Sahm, peki mahsen wet en kak lel ehuehu mohngiong, ehuehu mour, Maing Sahm, en kak en wekid, Maing Sahm. Iei kapakap mahsen wet pahn doadoahk nan loalen emenemen aramas, Maing Sahm, me iang rong soutik wet oh me pahn pil rong mwurin met, Maing Sahm. Kalahngan kihong komwi kiht kan koarusie me ehupene nan pere wet. Kalahngan kihong komwi mehlel irail kan me pil kin apwahpwalih pali wet, kaunopada, kalahngan kihong komwi irail kan me pil kin wia kasukuhl, Maing Sahm, pwekadahng komwi. Kalahngan kihong komwi riei souleng kan koarusie nan sampah wet, Maing Sahm, Pohnpei wasa kan koarusie. Siohwa Koht, pil kohdo pahn kupwuromwi nan kuloak wet, tamanda riat souleng David, se ehupene nan kuloak wet, Maing Sahm, se kapakapkihong komwi ah mour, peki, Maing Sahm, komwi en ketin heal ah mour, surgery en rahnwet, Maing Sahm, se ehupene, ehu mohngiong, ehu mour, oh se pray, oh se claim healing pohn ah mour, ni mwaren Sises, me mwahula e pahn mie pohn ah mour. Maing Sahm, kapakapkihong komwi kiht kan koarusie, irail kan me pahn pil doudala kampali oh pil share sapwellimomwi mahsen, Maing Sahm, I pwekada arail mour. Kalahngan kihong komwi mouren irail kan me pil share sapwellimomwi mahsen, testimony kan me pil wiawiher, Maing Sahm, peki komwi en ketin doadoahngkin irail, kapaiada arail mour, Maing Sahm, doadoahngki irail kan koarusie me kin wia doadoahk nan pere wet, Maing Sahm. Kalahngan kihong komwi soahng kat koarusie, se kapwurehng komwi lingan, kasapahl kalahngan en pwurehng komwi, ni mwaren at Kaun kalahngan Sises Krais, me se peki mepwukat koaros, kitail koaros koasoia, amen. Amen.